Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, mocinho. Quinto, véspera de sexta-feira. Mocinho, eu nem papel dos kusa. Nhos olha, na relacionamento, na, na um casal aqui está junto. Mocinho, guerra é certo, discutimento é certo. Tem aquele que tenta pôr mão na companheiro, tem aquele que tá para a polícia, tem aquele que tá para tribunal, tem, tem um monte de coisa que está acontecendo no relacionamento. Pamodi ningen ka ta sta obrigadu sta ku ningen, mosi. A ku sta ku un algen ku ma ka ta da sertu. Un bon un bon konbersa, nhos ta intende kunpanheru. Ka meste, pamodi aves na un relasionamentu nu ta dexa un tantu kusa ta kumula, ta kumula, ta kumula, ta kumula, ta kumula. Bu ta spera pa manhan, bu ta spera pa manhan, bu ta spera pa manhan. Mosi, nunka ka spera pa ningen. Kada algen ta ten si sorti ki Deus ta da. É ka pamodi mo sta ku kel algen li ka da sertu, mo ka ta ser filis ô bo sô ku otu algen. Mosinhu, kel-la tudu na mô di Deus. Nunka ka bu miasa ningen. Modi dja N odja txeu algen, ómi, ta miasa mudjer. Ah, mi su larga-m i N ta mata-u, kel-li, kel-la, kel-li, kel-la. Mosinhu, mintira. Kel-la ka ten. Abo é ka el ki pui na mundu. Modi ki el ta mata-u? Mesmu ki ten un monti algen ki ka bali nada, mesmu omi i mudjer, dja N odja mudjer ta tene omi i ka ta kuida dretu, omi ta ta larga, ta ben odja na utru relasionamentu, kes algen ta fase bu vida infernu. Mon sinhor ka ta fase bu vida infernu nau. Nos ki ta fase nos kabesa infernu. Pamodi si bu sta si bu bo bu sta ku un algen, abo é filis, kel algen pode tene si algen ki ta staba na pasadu. Mon sinhor, tudu kusa gosi é redi sosial, e mandau mensajen, si e mandau mensajen. Bu atxa ma e ta tenta straga bu vida? Mosinhu, ten un kusa ki ta fladu, pega bu bloka, ka bu misti risponde. Ka bu mustura ku tudu ratadju, ka bu mustura ku tudu lixu. Pamodi pelu nkuantu ki bo sta ta rispondel, bu ta atxa ma bu sta, bu ta pirdi, so pirdi. Un, bu sta ta entra, un sta ta diskuti bo ku bu algen, traves di kel algen. Pamodi si es sta ku un algen, es ka sta mas, bo ki sta ku el. Abo ka ten nada a ver ki troka ba ku kel algen, algen manda un mensajen, pega bu blokia. Ami un na nha kaza, un si, N ta fla nhos un kusa, ami N ten tantu algen ki ta manda mensajen, tantu algen ki ta txoma-m, tantu algen ki ta fla-m i ta amiasa, ma si ami N ka ten ninhun satisfason na da-u. Ki basta mi N ka sta ku bo, ami N tene nha rasionamentu, N ka sta ku bo, N ten nha vida, ami N ka ten nada di responde-u. N ka ten nada di responde-u. Úniku kusa, N ta ignora-u. N ta N ta ignora-u. Fika kada más, kada más, vida ta kontinua. Si mi N sta filís ku kel algen ki N sta, N ka ten nada a ver ki ba responde-u. Abo é pasadu, bo dja bo é un restan, ok? Pelu nkuantu bo sta ta da algen dizaforu, pelu nkuantu algen ta txoma-u, o ta da satisfason, bu krê sabe kusa ki ka ten nada a ver ku bo, pamodi sénpri nun kabuverdianu ka gosta di perde. Bu ta sta ku un algen, nhos ka sta mas. Ami ten algen ki ki nu ka ten mas, ma e na si kantu, mi na nha kantu. E aves nen bon dia nen bo tardi, trankilu. Prontu, ten kel algen ku ta sipara, e ta faz so merda, a ki e pirdi, ki dje pirdi, dje pirdi algen, e la ki ta tenta da valor, ki é tardi dimas. Nhos ta intende? É pur isu ki N ta fla tudu algen, a ku teu algen ki bu gosta, mosinhu, tudu algen ta txora, ta txora, ta txora, manhan bu ta ri. Nada bu ka ta panha-l di mô di mô si bu txeu pa atxa un kusa di valor. Nau, mosi. Tudu bu ten ki ta luta. Bu kre ser felis? Luta, txora, kati kati ku di bo. Ma ka bu ka bu da ningen xansi di fla-u nada. Pamodi, mosi, ami N ten tantu algen ki nu ki nu ten kazu. Mosi, kada bes ta pasa dos, tres anu, kuatu anu, mosi, ta tunda ben sima ki omi ka ten mas na mundu. Mas ami N ka ten nada ku kel ku ta manda-m. Bu pode abri Facebook falsu, bu pode abri Merda ki for, N ka sta obrigadu da-u satisfason. Ami bu ta manda mensajen, N ta oia mi, ami mesmu, N ten tantu mensajen asin, si ma N ten mas di 500 mensajen di algen ki ta manda-m, ta manda-m, ah, mi N ka ta skese di bo, bu ten ki ta fika ku mi, N ta fase kel-li, N ta fase kel-la. Mosinhu, ami kel-la ka interesa-m ku ke ki bo ta fala. Mi ki ta interesa-m é pa mi pa sta filis la undi ki N sta. Pamodi si bo nu sta djuntu, bu ka kuida dja bu perde, ô bu ka gostadu del ô kel kel-la. Mi kel-la ka nha prubléma. Ami N ta sigi nha vida pelu nkuantu N ka ta da-u satisfason, pelu nkuantu N ka ta atxa ma ta da-m dizaforu. Nau, el ta straga-u bu rasionamentu. Pelu nkuantu, tudu bes ke txoma-u, ke fla un kusa, bu ka sabe si el fla-u verdadi ô mintira. Pamodi algen ku se boka ta fla kel ki kre. Mi ku nha boka N ta fala kel ki kre. Abo, algen ta kridita so na kusa ki é so mintira. Verdadi ningen ka ta kridita. Bu ta intende? Ha ku responde-l, Bu ta txiga kasa diferenti ku omi dentu kasa. Bu omi ta txiga kansadu di trabadju, ta txiga ves ku si prublema ki ta tene na trabadju, ta tene si stresadu, ta txiga kasa pa e txiga pa e sabi di si mininu, pa e sabi di si kabesa. El ta txeka kasa, el ta kontra ku bo, ku xatiadu ku kel ki kel algen dja fla ki nhos pasadu, ki kusa ki ka ten nada aver ku bo. Bu ta panha, bu ta fase-l un mar di konfuzon, ta panha ta kumesa, el ta, algen, algen ta txoma-u, ta fla isu, mas akilu, mas akilu. É la ki ta ben un monti di dizavensa. Ami kes, ami kes, kel la, kes paranoia li dja N pasa-l monti bes. Mi N pui na nha kabesa ki mi N oia ma mi N so pode rizolve kel kusa la sen papia ku kel algen, sen da kel algen satisfason. Ami N ten más di 10 algen ki nu ten kazu, kada más, kada más, prontu N ta manda ti ami konbersu di algen ki bu ta ten ku el, bu ta konxe faxi. Un algen ki ten, a ki txoma-u, si bu kre ki bu algen ku xinti ma el ta ben tenta sabe kusa ki ka ten nada ver, pega i bu korta. Ki ta inporta é bo pa bu sta filis. Ka ta inporta ku kel ki algen ta fla, purki si bo si bo bu sta filis ku kel algen, si bo sta ta inporta ku kel ki boka di mundu sta ta fla, pamodi bo ka sabe kuse ki sta ta fla mintira o ta fla verdadi, o si el ta kume, pamodi tudu un mudjer ka ta ripiti, senpri ta fla nau, mi tudu es ki N ta kume-l ki so mintira, pamodi si kenha ki ta kume, ki ta fika ta kume, ka ta papia. Komu algen ten kel ki ta ki xinti ma dja pirdi, ki xinti ma e ka sta sabi, e ta e ka ta e ta bai na un, e ta kortadu rais, ta kortadu alvru pa rais, e ta bai pa kel ki ka sabi korta, kel ki gosta di obi. Si bo bu gosta di obi, pamodi algen ki ta fofoka, ki N ta kontau nha fofoka, bu ta obi, bu ta da un opinion, nos é dos fofokeru, ok? Pero enkuantu bu sa ta obi kel ki algen ata fla, pero enkuantu ata ata Bu ta pega konbersa ku algen negativu, bu ta fika negativu tanbe. Nunka ka bu disa ningen tenta korta bu arvi, pamodi el ta bai el ta ba fla-u, el ta ba fla-u di si manera. Abo, na ves di bu txega kasa, bu sabe di bu omi, bu txega kasa, bu sabe di bu mininu, txega kasa bu fasi kusa ki bali. Abo ta txega kasa stresadu pamodi o dimoniu dja pui kusa na kabesa, bu ta txega bu ten briga si ku ta bu ta perdi algen, bu ta tene un algen dretu, bu ta perdi, ha ku ta ben da konta é tardi dimas. É pur isu ki N ta fla mosinhu, ka nhos dexa nun ex ô nun nun algen ki nhos ta tinha ben tenta traga-u relasionamentu, ô ómi ô mudjer. Mésmu N ta fla mudjer, a ki nhos sta ku algen ki tinha si pasadu otu ómi ô sta ku algen ki ia da un algen un kó di mô, ia da un un mokadura, ki kel algen sa ta ben kansa nhos kabésa, el ta fla di tudu pa el toma-u ómi. Sô ki munti mudjer ta pensa ma kel-la ta toma ómi, kel-la ta poi ómi ta odia-u. Mudjer, si mudjer ten tantu kusa di konkista un ómi, má pa un ómi gosta di bo. Mas nau, es ta ben ku stória. Na verdadi, é ben pa ómi. Pa el konkista, es ta ba pa mudjer, es ta ba ten, otu ta koba mudjer, otu ta ta tenta tenta tra mudjer pinta, otu ta difama, otu ta fla ma ómi sénpri mei ki krê, ki ómi ka sta ku bo. Mudjer tanbê, si krê ser filís, Ai kel algen la ben mandau mensajen, mostra-l ma bo mo ka meste-l, mostra-l ma bo pa el, ma bo, ma el é ka nada. Pega-l si o, pega, úniku kusa ku ta fase, pega i bu blokia-l. Ka bu da satisfason, si bu da satisfason a un algen podri, bo ta fika mas podri ki el. Si bu da algen podri satisfason, bo ta fika mas podri ki el. Nunka ka oja un algen dja ten ku omi, bu omi bu sta ku el pamodi bu gosta del, ki algen ben, ten ben fla-u disu, mas akilu, mas akilu. Abo ka ten nada aver ku isu. Pamodi bo ka sabe si ka e ben tras di kel algen tanbe, dja e ben tras di omi, dja e ben tenta omi korta-l alvur, arvur pa rais. E ka ta konsigi, e ka fika sabi, e ta bai na undi ku ta ki tradu satisfason. Pelo nkuantu bo ta da algen satisfason di kel ki bo ta sta, bo ta straga bu relasionamentu, ael e ta fika di grandi. Bo ta fika ku ke papia, aves ta da kusa ke ta fala, bu ta pensa ma e verdadi, aves ki e verdadi, pa verdadi ta due, bo ntende ma no ka gosta di obi. Bu ta fika nervozu, bu ten kaba di briga ku bu omi ki bo sta dretu. Bo ntende? Bo ta sta na bu kantu trankilu, algen ta txega kasa stresadu di trabadju, ku kansadu, ten ki ta aturau kusa ki é pasadu, ki kusa ki ka ten nada ver, pamodi bu sta ta dexa algen ki é lixu, ki é podri, bo ta ntende? Stragau bu rasionamentu, pamodi bu sta ta obi. Nunka algen ka ta da ningen dizaforu, nau. Algen ta ben pa ben stragau bu filisidadi. Ka bu konfundi dizaforu. Algen la na si kantu ku si boka, ku si tilifoni, el ta fasi ke ki kre. Abo go, mi sima N sta li mosinhu, ami N ten tantu algen, ta algen ki nu kustuma ten nos kaza, nu kume nos kuza, ta ben Nelson, i ah N ka ta N tenta sta sen bo, ma N ka ta konsigi, bu ten ki ta fika ku mi, sima mosinhu, bu ka tenta ki fika ku ningen. Si bu sta ku un algen, bu ka ta tenta, bu ta fika ku el. Si bu fika ku un algen pamodi bu kre. Ami N ta tenta fla-u, bu ta manda mensajen N ka gosta, N ta pega-u N ta blokiau. Bu ta abri mas un, N ta pega-u N ta blokiau. Bu ta abri otu, N ta pega-u N ta blokiau. Un dia bu ta kansa, bu ta xinti un lixu, bu ta xinti un porku, bu ta xinti un porka, bu ta fla, nau, pora, N ka ta ba lonji dimas, pora, mi ka meste-m, N ka ta kore si tras. Deus ta bai tras di mudjer. El ta ba tras di mudjer, el ta ba manda mensaji pa mudjer, el ta ba ta koba, el ta ta fase kel-li, el ta ba ta fase kel-la, pa el straga-u di tudu manera. Má ku straga ómi tudu ómi ki mudjer dja sipara di el, el ta kai faxi, monti, ka tudu, el ta kai faxi, purki kuza txiga ta fla, na, el senpri ta korta, ta sanbai. Nau, mosi. Mudjer la ki N sta ku nhas ómi, ki nhas ómi, monti mudjer ta ku ómi ki tene más di un, monti mudjer sta ku ómi ki ten más di un. Tudu algen dja sabe verdadi pa fla. Sta ku nhos algen ki nhos sta dretu dentu kasa, ka nhos dexa ningen pa fora straga nhos. Algen ben pa fora, ben tenta, ki ben tenta fla un kusa, e kre toma bu bu valor. Kotei arvi pa rais, pega bu fla, oia, N ka ten nada a ver ku isu, si pasadu si pasadu, ami basta, ami N ka tene, ami nu sta djuntu, N ka ten faita di obu, N ka ten faita di nada, nu sta dretu. Si si areia sta kedau, kel-la é bu prubléma. Ku mestimentu, su meste-l, ba txoma el. Ka bu da satisfason, bu sta da satisfason. Más nhos ta briga, más géra ta da. Pur isu ki N ta fla nos, nos tudu, nos tudu ki nos, nos, nos é ser umanu, mosi. Nos é ser umanu, tudu algen ta krê ser filís. Si bu krê ser filís, úniku kusa ku ta fase, úniku kusa ku ta fase pa ser filís, é ka bu dexa ningen straga-u relasionamentu, ka bu dexa ningen pui na prubléma. Algen aki pa N pui na prubléma, pamodi bo bu krê, pamodi bo bu krê obi. Si bo bu kre, algen txega na bo kre fla-u kusa di bo omi, bu kre obi, pamo pamo ka ta konta-i tudu tanbe tudu ke ki ta pasa tanbe. Nton, pur isu ki N ta fla-u ka bu seta, ka bu dexa ningen straga-u relasionamentu, ka bu dexa ningen pui na prubléma. Algen aki pa N pui na prubléma, pamodi bo bu kre, pamodi bo bu kre obi. Si bo bu kre, algen txega na bo kre fla-u kusa di bo omi, bu kre obi, pamo pamo ka ta konta-i tudu tanbe tudu ke ki ta pasa tanbe. Nton, pur isu ki N ta fla-u ka bu seta, ka bu obi nada kusa ki ta ki ta stragau bu filisidadi, ki ta pagau bu lus. Ka bu dexa e txomau, e kre flau un kusa. Mesmu Facebook falsu, ta ben ku Facebook falsu, algin ki ta ben flau kusa ku Facebook falsu, el e mas falsu ki kusa ki es sa ta flau. Bo ta ntende? E pur isu ka nhos dexa ningen, ningen, o menus mudjer ki dja paradu si si obada ka kumedu, dja ka kumedu. Largadu pa mon ka mutu bali, ka kumedu mas, ka nhos dexa nunhun di kes mudjer la ben straga nhos lus, ben paga nhos lus di simola. Nhos dexa di ser tola, nhos dexa di ser inosenta. Dja ben, e kre, e kre ben buska. Dja fla, mi ka ten nada aver ku asuntu. Dja kre da pitada, bo da pitada, ben pitada di meu, bo ten si obu. Fasi ki ki bo ta fasi. Ka bu da satisfason algen, bu kre sabi, nau, mi kre stika korda pa nsa ti undi ki ta bai. Bo ta entra mas na konfuzon, bo ta entra. E abo é bo ta alimenta na kusa ke ta flau di kili kila kili kila bu ta kaba di briga ku algin bu ta kaba te di pirdi na ke paranoia la paranoia ngus no no pensa mas na nos ka no dixa ningin falsu pa straganu bu vida é por isso ke ta fla nu tene mundu bu ten mininu pa sabi del bu ten bu kabesa bu ten bu fidju mo sinha konsedju ki den da pa tudu algin ka no dixa ningin straganu relasionamentu ka no dixa ningin pisa nos kali mo sinha algin kre ben pa ben fla un kusa Kre fla un kusa, odja, ben ku bu Facebook dretu ku bu kara txoma, bu fla, odja, kontisi kel-li, kontisi kel-la, kontisi kel-li, kel-la. Nen kel-la ka bu seta su kre sabe. Algen dja ben manda un mensajen, fla, odja, ami N sta dretu, ami N ka ten faita di nada, bo bu sta na bu vida, si un kusa ka sta sabi, mi kel-la N ka ten nada aver. Prontu. Pamodi mudjer senpri primeru es ta bai tras di omi. Omi ta da stop, es ta ben tras di kel más fraku. Es ta ben, es ta ben tenta. Si panha mudjer nos, ten monti mudjer ki ta da, ten monti mudjer ki é tola. Ki tola, ki gosta di kes paranoia la, ki munti, ki mintirosa tanbe, ku omi tanbe, sta munti mintirozu. Mesmu omi ta sta ku mudjer ka sta mas, es ta ben ku storia, ku mintira, siba ki si ki mudjer tanbe. Ami pur isu ki N ta fla, ami, ami un munti des, e ka ta manda mensajen mas, pamodi N ta blokia. Na un algen dja N blokia mas di 5 bes, so Facebook falsu, ta ben ku mesmu konversa. Mon sinhor kre ser filis? Ka dexa ningen paga-u bu lus. Konbersu es sta, nhu fika dretu, kinto, bebe. Manhan é sesta-fera, fin di simana, pa truka ku lazer. Konsedju dja N da mon sinhor, ka nhu dexa ningen, es ô algen ki ta dadu un ku di mon, mon sinhor, sima mudjer tene otu amanti pa fora, si ki omi tanbe tene amanti pa fora. Ka tudu omi, ka tudu mudjer. N ta fla, N ta fla di manera ki nos tudu nu ta intende. A ki bu sta ku algen dentu kasa, ki algen ki nhos kumeba na pasadu, ben ku konversa, ben ku konversa. Si nho pai fla, oia, N sta ku nha algen, sta dretu, fika na bu kantu, fika na nha kantu. E ben ku kusa, pega bu blokeia. Prontu. Mudjer, a ku blokeia ta ben, e ta entra di mudjer, ta ben, e ten papia ku mudjer, ma te otu ta fla ma dja furtal, ma bo e si ku si, bo si ku si. Abo si bo e si ku si, si el e si ku si, pa ke ku ta kore si tras? Algen se ka bali, se ka bali nada. N se, mi, si N sta ku un algen ki fase-m so eradu, nen na nha boka N ka ta lime-l. Pa N lenbra di el. É si ki N ta fla, Aki N sô algen ta ben, ta ben tenta baxa algen ki sta, algen ki e staba ku el na pasadu, ô monti mudjer ta baxa algen ki sta ku el, mas manda un algen pa txiga na kel algen, manda e oia kel algen ku un algen, pa e mata ka ta kusta. Pamodi ten monti mudjer ki ta rabaxa omi na redi sosial, ta rabaxa omi na redi sosial, ma sen kel omi ka ta sta. Ta rabaxa omi na redi sosial pa ningen ka fika ku el, pa el fika el so. Mosinha, ka nu rabaxa ningen na mundu. Dja N oia mudjer ki txoma-m ma omi ka bali nada, isu mas akilu, mas akilu, mas akilu, mas akilu. Omi ranja menbra, i ba pega, briga, i da ku faka, i fase i kontise. A ku sta ku un algen ki bu gosta, ki bu ama, ka bu da mundu satisfason. Ka bu, ka bu dixa, fika na bu kantu, basta e ta tratau dretu, e ta dau amor, e ta dau karinhu, nhos ta vivi dretu. E kila ki ta inporta. Ka bu, ka bu da ningen satisfason pa sabi di bu vida, ka bu dixa ningen entra na vida di nhos. Pa bu ser filis é si. Ka mesti ben, ah, i N staba ku bu omi, i e fla sin, e fla sin kel-li, e ten obinhu, e malandru, e drogadu. Abo se drogadu e malandru, kuse ki bo ten aver ku isu ki bo nhos ka ten mas? Bo ta intende? E si, ten monti mudjer ta fasi mas pior, ka gosta pa e fasedu. Monti omi ta fasi merda, ka gosta pa fasedu. Mosinhu, nos tudu nu sta na mundu pa ke? Nu ta trabadja, nu ta vive nos vida, ma ningen ka sta obrigadu sta ku ningen. A ku sta ku algen ku sta ta manda boka, ki nen burgonha ves, ten monti algen ki ta kre pa kiria burgonha na rostu, ki nen burgonha ka ten, bu ta bandona, ma bu ka ta larga. Dja un e ta koba maridu, ta koba, ta koba, i ta fla, ta konta mintira, ta fla, ta fla, ta dexa di fla. Ma el é mas pior ki el omi inda. Pamodi mudjer ki ta sta ku bandidu drogadu, dja sa ma el é kela, Djo sta ma el é ladron pamodi bu gosta. Larga, sai bu bai, kore di lixu, lixu na kontentor. Ago es ta bandona omi, e ten birotinhu, e mufinu, e ladron, e trobasku, e si mas akilu, ami e si mas akilu, ma bo ka ta sta sen kel omi. Bo ta intende? Ami N ta atxa ma es ta fla kela pa ningen ka kre ku kel omi, pa e fika ku es so. Mosinhu ka si nau, kela omi aves ta ben odejau, pamodi omi ta fla, po. Bo ta sta dintu ku mudjer i tudu felis. Na redi sosial bo é otu kusa. Ku amigu abo é otu kusa. Ku otu algen abo é santu. Ku otu algen abo é dimoni. Kuse ki bo abo é? Al final é bo ki é o dimoni. Pamodi mo sin, é si ki mi ta resebe tantu mensajen, ah nha maridu, ah nha mudjer, é kel-li, é kel-la, é kel-li. Mosinhu, abo abo mudjer ku tene ô maridu ku tene, nhos nhos prubléma ki ta pasa é nhos dôs la na kasa, ningen ka ten nada a ver ki sabe. Bo bu ta da algen satisfason pa sabe ma bo ah ami ami omi nka mesti mas ami é livri ami nsta mi so mi keli ma kila ma sin si bo sta livri bo sta bo so ten suluson sai di nha kasa o omi mudjer sai di nha kasa nton ka mesti linguada pamodi mi kandu bu ta panha un omi bu panha un omi omi di 18 anu omi midjor di idadi bo ta sta ku un omi mas di 10 anu djuntu si un omi ka bali nada nau bo ki ka bali nada. Mon ku ta sta ku un algen monti tenpu kel algen ka bali nada. Abo bu ta manxi bu ta briga ku algen ku algen na redi sosial traves di kel algen ki ka bali nada. Algen ki ka bali nada ka ta sabi ku el. Bo ta ntende? Pamodi dja mo si nos tudu omis i mudjeris mo si keli é un konsedju na tra tudu algen omis i mudjer ku sta ku bu algen nunka ka bu tenta rabaxa un algen ki bo bu sta dibaxu. Bo ta ntende? Pamodi monti algen si xinta pensa si xinta djobe na speiu si xinta riflixi. Si xinta ui es kes porkaria ku ta fase, bu ta kala boka, bu ta fika na bu kantu ketinhu. Ma ten algen, é ladron ki ta txoma algen di ladron, é bandidu ki ta txoma algen di bandida, é bandidu ki ta txoma algen di bandidu. É sima ki N ta fla nha mosinhu, ningen ka sta obrigadu sta ku ningen, ningen é ka di ningen, tudu algen nase pa ser filis. Bu ka sta filis, larga. Bu sta ku bandidu, larga. Bu sta ku dodu, larga. Bu sta ku puta, larga. Bu sta ku bandidu, larga. Bu ka sta obrigadu. Bu ka sta obrigadu. Bu ka sta obrigadu. Ka sta nada na meiu la nsin ki ta pô ben bandona algen sen nada. Ka bu imajina un kusa, ami N ka ten nada ver ku relasionamentu di ningen. Si bu kre pa relasionamentu da sertu, invita di konta bu sufrimentu ku ta pasa. Pamodi tudu kazal ta sufri, tudu kazal ta briga, tudu kazal ten altus i baxu. Ma ki ta rizolve kel prubléma la é nhos dôs. Si bu krê pa bu fika na bóka di mundu, konta tudu algen. Mosinhu, é sima otu algen ta sta ku bu ta sta ku mudjer dentu kasa. Ómi dja fase un kuza eradu, ta txoma amigu ki ta fase más eradu ki bo, ta txoma pa da konsedju. Bo ta intende kusa? Mosinhu, algen sima sta li, ami, ningen ka meste fla-m pa N pui dedu na lumi pamodi N sta ma ta kema. Si bu fase pamodi bu krê. Si bo ki fase, bo ki ta larga. Bo ta intende? É kel-la ki N ta fla nos tudu, mosinhu, nos nu kuidadu. Ku ke ki nu ta tra di nos boka ki di nos kunpanheru. No kuidadu di bandona nos mudjer, no kuidadu di bandona nos omi. Pamodi bu ta bandona ku txia kasa, bu ta bai bu ta buska obu. E si ku toi omi ta bandona mudjer ki txia kasa ta buska pitada. Mosinhu, aki bu sa ma bu ka kre mas. Algin aki bu toi ta ladra txeu pamodi e kre e xinti e ta medu pirdi. Algin ku ki sima bu sta ku un algin bu ka kre sta ku el mas, sai bu bai. Bu ka meste fla ningen kuse ki pasa, kuse ki pasa. Bu ka ten konta pa ningen. Pamodi amor ki ta xinti pa algen é bo, ki ta vive ku kel algen é bo. Ka tra mas, ka tra mas. Bu ka ten ki ben lata na redi sosial, purki redi sosial ki inventa é omi, ma amor ki inventa é Deus. Ta ben dintu di nos. Tilifoni ka sta dintu di nos. So ki nos nu sta ton buru, nu ta ben, nu ta ben, nu ta ben fla kusa ki tudu algen ta rapara. Ta fla, nau, kel-la ka sta prontu. Kel-la meste toma juis. Kel-la meste toma kabésa. Un ómi grandi di kel-la ta fika na kel levendariu li, Mosinhu, ka nu da ningen, nu ka da ningen fla na nos pa nu ta anda, pa algen ta fika ta punta-nu djeru, Oja, kel-la ka ten kabésa prontu. Kel-la ka sta prontu. Es sta tudu tras di mudjer, mudjer ta fika tanbe na redi sosial, ta ben papia txeu. Ese ki mudjer, ese ki ómi. Nos nu ruspeta nos kabésa, nos nu. Djobe, txeu óra bu ta sta ku bu algen, algen ta ben tenta pui lumi dentu kasa. El kel ora la sin, pega kel algen bu pega bu blokia. Nau, bu ka ta blokia kel algen pamodi bo kre. Ai, ta ta i ta mo si ningin ka ta algen disafora bo, algen la si ka ta disafora. Abo li bu kasa, abo obu nin ka di bo, bo pitara nin ka di bo. Nton, ningin ka ta algen disafora. Nos ki ta poi kel disafora, purki nos ki nu ten obi tudu palavra di lixu. Ten monti algen, kusa ki ta ben flau, ten monti algen, algen di ja ta abri facebook falsu, é ka algen ki po papia ku el, é ka algen ki po entra ku el pamodi el ta pou fika mas dodu ki el. Pur isu, ami algen so ben ku facebook falsu na manera ki N ta obi ami é falsu, N ka ta dau satisfason, N ka ta rispondeu, N ta blokia. Mi N kontra ku algen poku tenpu li ki abri facebook falsu, ki papia ku mi, algen ki nen nu ka ten, algen ki nu kustuma troka mensaji dja ten más di 3 anu nu troka mensaji, nu ka tive di ten nada mosinhu. E abri más di 3 facebook falsu, e kre di tudu manera pa nu ten un kusa ki ba pergunta nha ex modi ki fetu, su ta rabenta o ka ta rabenta, mosinhu ka sta pa rabenta mosinhu, algen su ta ama un algen. Si kre e subi na boi da un un 4 kaderada bu kaba e sai pamodi bu gosta di kel algen tudu kusa ta ben ku amor tudu kusa fasi ku amor e sabi nho dexa bakandesa e ka rabenta sin e 10 ora di un mudjer ki e sabi nomu sin sabi e so tene kel algen dintu ku bo dja e sabi pur isu ki mundu algen ka sabi sin kel algen fla ah Nelson era mi ke ta mandau mensajen fla pora nen burgonha ka ta dau nen burgonha ka ta dau di mandan di mandan mensajen ta blokiau ta tunda ta mandan ka ta mandan so mesmu mensajen mon sin no no rispeta nos kabesa no no rispeta nos kunpanheru. Ka nu da dexa mundu sabe un monti kusa ki é sô mintira. Pamodi ke ki é verdadi ningen ka ta fla. A ki bu sta, bu ta dadu bon omi ta dau bon kusa, a ki nhos sta, nhos ta rezolvi nhos prubléma, a ki nhos sta, nhos ta fase nhos kusa dretu. Kel-la ka ta txoma ningen pa fla. Bu ta txoma sô kel algen sô kusa negativu. Txoma algen bu ta fla kusa puzitivu, kusa ki bon ki algen ta fase. A ku sta ku un mudjer ki mudjer ta fase-u dretu, ki mudjer ta trata-u dretu, ladra na redi sosial. A ku sta ku un omi ki un omi ta da-u tratu dretu, ladra. Bo ta ladra sô kusa di maldadi pamodi bo é mau.